Bore da, croeso cynnes i chi roed fan enw yr arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig os chi'n ymweld yn ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni bore yma ni'n gweddio. Byddwn ni'n profi bendith Duw gyda'n gilydd wrth ni addoli fe a gwrando'r iair gyda'n gilydd. Just rhai'r coeddiadau i chi wrth ni ddechrau. Ar ddiwedd yr oedfa, mae yna baned gyda ni yn yr ystafell gefen fan hyn, felly peidiwch brysio bant, ymunwch yn ni am hynny, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion am gwarter i 12. Ac yna yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi fan hyn, fel arfer am gwarter i 8, paned y sgwrs bore di Mercher, am hardi 10, cyfle i drafod emyn gyda wyn ar nos Iau am 8 o'r gloch ar lain, a clybiau'r plant fel arfer ar ddydd Gwener. Di Sadwrn nesaf, mae'n ddiwrnod hyfforddi mudiad Efengyl Cymru. Mae hynny'n digwydd yn eglwys Marpus Road yng Nghasnewydd, rhwng hardi 9 a hanner ardi 1 y prynhawn. Mae'r gost yn 15 pint, ond mae yna weithdai fyna ar i helpu'r hynny sydd ynghlwm â gwaith, neu sy'n dymuno bod ynghlwm a gwaith ieuenctid, gwaith efengylu, arwen grwpiau, mentora a bugeilio, polisiau, diogelu ac yn y blaen. Felly mae yna lu o bethau ar gael. Mae angen bwcio ar gyfer hynny. Os oes diddordeb ydych chi, felly gweld un o'r anuried neu croeso chi fwcio ar eich liwt eich hun, ond mae'n 15 pint am hynny. Mae hynny di Sadwrn nesaf yn cychwyn am hardi 9 bore yn Marpus Road yng Nghasnewydd. Mi'n siŵr bod yna fwy o fanylion ar ei gwefan os chi'n edrych. Castel y mis wedyn yn mynd o'r waith Beach Missions, UBM, cofiwch am hynny. Ac yna heno, os dyw e'n mynd, bydd Gwydion yn arwen yr oedfa fan hyn am 5 o'r gloch. Cofiwch, mae Emyr yn St Mellons heno a fi yn Emmanuel Gybalfa. A os dyw e'n mynd Sul nesaf, bydd Emyr yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Dyna'r coeddiadau. Newn ni gychwyn yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod yna groeso i ni y bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n dod yn ei enw a'i heiddiant ti. Ni'n diolch i ti bod ni'n dod gyda'n gilydd i'w addoli fe a hefyd i ddathlu, i atgyfodiad e. Bod Crist wedi gwneud y gwaith drosto ni y bore yma. Bod e wedi concro marwolaeth. Bod e wedi concro ein pechod ni. Bod e wedi concro gwaith yr un drwg. A bod e nawr wedi esgyn i'r nef ac yn eistedd ar dy ddeheulaw di. A bod ti yn fodlon yn ddo fe. Bod ei waith e wedi gorffen. Arglwydd, ni'n dod ata ti felly yn yr arglwydd Iesu Grist, yn gwybod bod dim byd gyda ni gynnig. Ond ni'n diolch ti bod e wedi cyflawni popeth drosto ni. O Dduw, ni'n diolch ti bod ni'n gallu dod fel i ni. Gan wybod bod Crist wedi gwneud y cyfan. A bod ni'n dod yn ei heiddiant ti. O Dduw, ni'n gweddio wrth i ni daddoli di y bore yma. Bydd ysbryd i ar waith yno ni yn argyhoeddi ni o'r gwirionedd. Wrth i ni wrando ar dy air di, ni'n gweddio bydden ni'n fodlon derbyn dy air di. Y gair wyt ti wedi paratoi i ni fel eglwys ond yn bersonol i bob un ohono ni. O, ni'n gweddio bydde hynny yn dwy'n ffrwyth yn y bywydau ni, yn cryfhau ein ffydd ni, ac yn dyfnhau ein llawenydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda Emyr wrth y fe yn harwen ni. Ro clistiau ni wrando a chalonnau ymateb yn gywir i'r hyn sydd gyda ti ddweud. Ac uwch ben bob peth arall, ni'n gweddio arglwydd Dduw,
y bydde ti yn cael y gogoniant i gyd. Ti'n heiddi y cyfan oll, ac felly ni'n plygu a dod ger dy frondi yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Rodri. Ond nawn ni barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd, rhif 54 yn yr atodiad, a bydd y geiriau ar y sgrin. Ti, biau'r goron, atgyfodedig Grist, cyflawn fuddugoliaeth gaid ar angau trist. Angel ddaeth i sefyll lle gorweddais ti, na, nid yw ef yma, oedd ei lawen gry. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Darllen nawr o air Duw, a ni'n troi y bore yma at lythyr cyntaf Paul at yr eglwys yng Nghorynth, felly 1 Corinthiaid. Ni wedi bod yn gweithio trwy'r llythyr yma ar sbel bach, ni wedi cyrraedd pennod 15. Pennod fawr Paul ar yr atgyfodiad. A mae'n siŵr bod llawer ohono ni wedi clywed y geiriau mae'n cael ei darllen mewn angladd. A maen nhw'n dda i ddarllen mewn angladd, bydden nhw'n neud lles i ni ddarllen nhw bob dydd a gweud y gwir, wrth i Paul siarad am yr atgyfodiad, yr hyn sydd i ddod. Fi'n mynd i ddarllen o adnod 12 ymlaen. Wythnos diwetha, y ffocws oedd ar pwysigrwydd yr atgyfodiad. Heb atgyfodiad Crist a heb y gobaith yno o'n atgyfodiad ni, mae ar ben arno ni. Bore yma, y ffocws fydd ar sicrwydd
sicrwydd, y certainty, mor sicr yw yr atgyfodiad. Wel, gadewch i ni ddarllen gyda'n gilydd. Nawr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut mae rai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi, a ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllodrus i Dduw. Am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yn tai heb wneud hynny os yw'n wir nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith, ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf triennus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn, Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd pan bydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileir yw angau. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw, yr un sydd wedi darostwng pob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntai i'r hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef, ac felly Duw fydd oll yn oll. Os nad oes atgyfodiad, beth am na'r rhai hynny a fydyddir dros y meirw? Os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi o gwbl, i ba bwrpas y bydyddir hwy drostynt? Ac i ba ddiben rydym ninnau hefyd mewn perygl, bob awr? Rwyf yn marw beinydd. Mae hyn cynwired a bod gennyf ymffrost yn o'ch gyfeillion, yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Os fel dyn cyffredin yr ymleddais a bwystfilod yn Ephesus, pa elw fyddai hyn i mi? Os na chyfodir y meirw, gadewch i ni fwyta ac yfed canis fori byddwn farw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain. Mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da. Deffrowch i'ch iawn bwyll a chefnwch ar bechod. Oherwydd mae rai na wyddant ddim am Dduw. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn. Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi, a pha fath gorff byddant yn dod? Y ffwl.
Beth am yr had rwy ti yn ei hau? Ni roddi'r bywyd iddo heb iddo farw'n gyntaf. Ar hyn rwyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronyn noeth o wenydd efallai neu o ryw rawn arall. Ond Duw, yn ôl ei ewyllus ei hun, sydd yn rhoi corff iddo. I bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw pob cnawd. Ond un peth yw cnawd dynion, peth arall yw cnawd anifeiliaid, peth arall yw cnawd adar a peth arall yw cnawd pysgod. Mae hefyd gyrff nefol a chyrff daearol, ond un peth yw gogoniant y rhai nefol a peth gwahanol yw gogoniant y rhai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul a peth arall yw gogoniant y lloer a peth arall yw gogoniant y sêr. Yn wir, mae'r rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Heir mewn llygredigaeth. Cyfodir mewn anllygredigaeth. Heir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Heir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr heir ef, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol, mae hefyd gorff ysbrydol. Felly'n wir, mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw. Ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol ac yna yr ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddaear y mae a llwch ydyw. Ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Mae'r rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac mae'r rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Hen yr wyf yn ei olygu gyfeillion. Ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. Clywch, rwyf yn mynegu dirgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ein newid. Mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwetha. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirw yn cael ei cyfodi yn anllygredig a ninnau'n cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sy'n ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau, ble mae dy fuddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod. A grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bor diolch. Yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a di-ysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Ni'n mynd i ganu Emyr nawr. Rhif 86. Draw mi welaf rhyfeddodau.
dyfnion bethau 3 yn 1. Cyn bod Eden, ardd, na chodwm, grasol fwriad Duw a thi. Ethol meichiau cyn bod dyled, trefnu meddyg cyn bod clwy. Caru gelyn heb un heiddiant. Caiff y clod tra gwyddo mwy. Na ni sefyll i ganu mawr. Stori i'r plant nawr. Plant yn dod ymlaen. Corinthiaid. A ma' hwnna'n lythyr. Oes rhywun yn cofio pwy sydd wedi ysgrifennu'r llythyr yna? O, mae'n berffaith ni. Nawr, yn y darn yna, chi'n gofio, fe'n lle Emyr. Yn y darn yna, mae Paul yn siarad lot am pa mor bwysig yw e bod Iesu Grist wedi marw ac wedi atgyfodi. Iawn, chi'n gwybod beth yw atgyfodi? Nawr te, mae yna rai o Corinthiaid oedden nhw ddim yn credu mewn atgyfodi. Okay? Ac oedd Paul wedi dweud rhywbeth yn y darn yma sy'n mynd i helpu ni i credu yn yr atgyfodiad ac gwybod bod e wedi digwydd a gwybod bod e'n wir. Okay? Un o'r adnodau, mae yna adnod bach yn ddod fyny fan hyn nawr, un o'r adnodau oedd Paul wedi ysgrifennu Corinthiaid, y darn yn y llythyr, oedd hwn. Ond y gwir yw bod Crist, sef Iesu, wedi ei gyfodi, wedi atgyfodi, oddi wrth y meirw yn blaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Dyna'r gen i'n mynd i feddwl heddiw yma, okay? Blaenffrwyth. Ie, mae hwnna'n helpu bobl clywed beth, okay? Blaenffrwyth. Nawr te, oes rhywun yn gwybod beth yw blaenffrwyth? Na? Beth? Achos, ni'n mynd i gael stori beth rwan i helpu ni i ddeall beth yw blaenffrwyth. Nawr te. Mae gen fi fflint fan hyn. Dwi ar y fflint. Pip. Okay, dyma Pip. Pip wedi dod heddiw yma. Mae Pip eisiau
dan y pridd, achos mae angen mynd o dan y pridd. Okay, beth arall mae angen? Dŵr, iawn, yn iesgus. Yn iesgus bod ni'n rhoi dŵr mewn. Diolch. Iesgus bod ni'n rhoi dŵr mewn, beth arall mae angen? Ail, ie. A wedyn mae'n aros, ac mae'n aros, pryd mae'r moron yma'n mynd i ddod, dwi wedi rhoi lot o had mewn, dwi eisiau lot o moron, dwi'n hoffi moron, hoff cliché, beth yw'r moron. So mae'n aros. A wedyn, dwi'n cael beth sy'n gallu dod yna. Beth yw'r peth gwyn yma? Wel, rhywbeth yn ddail. Mae'n rhywbeth yn dechrau tyfu. Okay, gwyn. Rhywbeth yn dechrau tyfu. Felly, mae'n ôl. Fforch. Rhywbeth. Aros. Okay, so helpu beth. Tynnu y gwyrdd yna allan. Just tynnu fo fyny ro. Just tynnu fo fyny ro. O, beth sy'n wedi dod? O, mae'n hapus iawn, mae wedi cael moron. Diolch, Modi, gad hyn o fod nawr, oce? Na, dim eto, aros. Mae wedi cael moron. Mae'n gweithio moron. A wedyn... Ysgodio cliché. Ti'n gallu bod holl fwyd y ysgodio, holl cliché yw moron. Na, te. A wedyn mae'n meddwl, ond sy'n rhoi lot o cadw mewn hynna. Mae'n un moron sy'n wedi dod. Mae'n sy'n gweld byd arall. Mae'n un sy'n wedi dod. Na, te, mae rhywun, aros mwy, mae rhywun yn dod draw i fel pe. Mae rhywun yn dod draw i fel pe. A pwy yw hwn, Molly? Flop. Mae Flop yn dod draw i weld pe. Ac mae'n dweud, helo. A mae Pip yn dweud, tyfu moron. Mae Flop yn hapus iawn dros Pip. Ond mae Pip yn dweud, ond dim un o'r wedi dod. Dyma Flop yn dweud, wel, ti'n gwybod fi? Yr un yna yw dwi'n gael hwnna. Blaenffrwydd. Hwna yw'r blaenffrwydd. Mae'r moron yna yn dangos, mae hwnna yw'r cyntaf. Okay? Ac os oes rhywbeth gyntaf, mae'n beth yn mynd i ddod ar ôl yn dweud. Chi methu bod yn gyntaf os yw'n just sweet yna. Mae rhaid yna fwy. Y moron yw'r blaenffrwydd. Ac felly, mae mwy o moron yn mynd i ddod. Mae'r un cyntaf yna'n dangos i chi, ti wedi gwneud good job. Ti wedi rhoi had yn y pryd, ti wedi rhoi dŵr, ti wedi rhoi hau, ti wedi cael popeth mae angen, a mae wedi tyfu, felly mae yna mwy yn mynd i ddod. Na, so Sefa, ti'n chi gweld sgych chi nhw? Dyna fe Ken? Rhywbeth fyny fan'na. Seta, ti eisiau gweld sgych chi nhw? Ydych chi'n ddim i gael. Dyna'n iawn. Eila a Gelsi gyda'ch gilydd. Gweld sgych chi nhw? Pwy o'i gilydd? Eila wedi fynd. A Gelsi'n cael tro. O, da iawn. A dwi'n meddwl, Ania, checio os oes rhywbeth arall i'r ôl. Dwi'n meddwl mai dyna ni. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl mai dyna ni. Ond falle, dwi'n rhoi had yma mewn fan. Felly bydd mwy dod rhywbryd. Nawr te. Nawr mae Pip yn mynd, hwrri! Mae'n ffordd ysgrifennu hwnna, flot. Mae'n mynd i fod yn hapus iawn yn mynd y moron nawr. Rhaid i ti Moni. Fydd Pip ystaf fan'na. Nawr, sut mae hwn yn helpu ni gyda Iesu Grist ac atgyfodiaeth? Nawr, beth oedd wedi... O, na, dwi'n angen hwn. Beth oedd wedi digwydd i Iesu Grist ar y groes? Nath o farw. Mewn ffordd, pan ni'n rhoi hedyn yn y pridd, mae angen marw, a mynd o dan y pridd, mae angen marw cyn bod rhywbeth arall yn gallu tyfu holl yn ohono. So mae Iesu Grist wedi marw ar y groes, a hefyd, mae hyn yn mynd i ddigwydd i pawb. Mae pawb, allan i cachod yn y byd, mae pawb yn mynd i farw. Felly ni hefyd yn mynd i farw. Mae Iesu Grist wedi marw, a ni hefyd yn mynd i farw. Ond, oedd Iesu Grist wedi aros wedi marw? Na, be nath e? Atgyfodi. Atgyfodi. Nawr, mae Iesu wedi atgyfodi, a mae Paul yn dweud, mae Iesu yw'r blaenffrwydd. Beth oedd hwnna'n golygu?
bod chi, fel Iesu, yn mynd i godi allan o'r crib, ac hefyd rhywbeth arall, mae hwn yn hyfryd, okay? Oedd yr hedyn wedi dod allan o'r un peth? Oedd yr hedyn wedi dod allan o'r un peth? Na. Ydy Pip yn hoffi bwyta hedyn? Na. Na. Be mae'n hoffi bwyta? Mae'n hoffi bwyta hedyn, ond dwi'n meddwl bod well yn efo bwyta? Moron. Na, dwi'n well gyda fe'n bwyta cysgod. Okay. Na hedyn yn hoffi cysgod. Ond, be fi'n trio dweud yn hyn, ydy bod yr hedyn wedi mynd mewn, ydy hedyn ddim yn neis iawn i bwyta rili. Okay? Felly byddwch well yn chi hedyn yn moron. Ond, nawr ni'n ddychmygu bod well gyda chi moron yn hytrach na hedyn, achos mae'r hedyn yn newid ac yn dod allan o rhywbeth lot gwell. Ac yn Iesu pan nath e ysgrifennu, nath o ddod nôl yn perffaith. Ac felly, gan mai fe yw'r gyntaf, pan ni'n ysgrifennu hefyd, ni'n mynd i fod yn beth? Perffaith. A dyna pan mae Paul yn dweud, mae dyma yn peth mwyaf pwysig i ni gallu credu bod Iesu Grist wedi marw, so ar y groes, os ni'n credu'n Iesu, mae e wedi delio gyda'n pethau ni, ac wrth iddo fe ysgrifennu, fe yw blaenffrwyth, felly ni hefyd yn mynd i ysgrifennu. Diolch yn fawr. Na i jyst deud gweddi fe, a wedyn ni'n ôl i. Iesu Grist, diolch i ti am farw ar y groes a delio gyda'n pechod ni. Diolch am ysgrifennu, a bod ni efo'r gobaith yna, bod ni hefyd, os ni'n credu yn y ti, yn ysgrifennu. Bod ti wedi delio gyda pob peth, a bod ni'n gallu trystio yn hynna. Helpu ni trystio yn hynna nawr, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Catrin. Ganwn ni emyn arall efo'n gilydd, rhif 15 yn yr atodiad. Dyledwr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n ngwhan. Nawr ni sefyll i ganu, yn gilydd.
gawn ni air bach o weddi dyn gilydd. Arglwydd, ni yn diolch i ti'r bore yma am yr atgyfodiad. Yr atgyfodiad yna, rwy ti wedi drefnu o'r cychwyn. Arglwydd, mewn ffordd, cyn bod angen, cyn bod ni wedi troi oddi wrth y tri, cyn bod ni wedi cael ein clwyfo gan bechod, nes ti drefnu doctor un iachau ni. Dad, ni'n diolch i ti am yr holl addewidion yna yn y gair. Ac yn diolch i ti, fel ni wedi clywed yn awr am Crist y blaenffrwydd. A'r holl bethau yma'n rhoi sicrwydd i ni o'r hyn sydd i ddod. Dad, i ni'n gofyn nawr wrth i ni edrych ar dy air di, wrth i ni glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud, wrth i ni feddwl am y pethau hyn, a wneud i roi sicrwydd i ni. Dad, ni'n cyffesu bod ni'n aml yn gallu stryglo gyda amheuon. Falle bod rai yma'r bore yma sydd ddim eto wedi credu. Arglwydd, a wneud i helpu ni, a roi ffydd i ni, a cadarnhau ein calonau ni, fod y pethau yma yn wir, os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi, a bydd gyda ni nawr yn enw Crist. Amen. Amen. Nawr, fi'n siŵr bod y mwyafrif ohonon ni, os nad pawb ar ryw bwynt neu gilydd, wedi cymryd dominos, ac yn edrych na chwarae gyda nhw fel chi fod, gyda'r dots ar rifau, cymryd y dominos yna a gosod nhw i sefyll mewn res, eitha agos at ei gilydd, creu rhyw fath o lwybr, ac yna be chi'n gwneud, chi'n dechrau foff, chi'n bwrw'r un cyntaf. A mae'n rhywbeth hyfryd yn does, satisfying iawn. Chi'n bwrw'r un cyntaf yna, a chi'n gwybod be sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'r un cyntaf, mae'n i bwrw'r ail un, yr un nesaf, ac ymlaen nes bod nhw gyd wedi bwrw lawr. Os chi wedi gwneud eich job yn iawn, os chi wedi adeiladu'r llwybr a gosod y trefn yn gywir, mae'n anochel, mae'n inevitable. Maen nhw gyd yn mynd i cyrraedd diwedd y llwybr chi wedi ei osod. Nawr, wythnos diwetha, wnaethon ni glywed am y Corinthiaid bod nhw wedi bod yn amau. Bod rai ohonyn nhw hyd yn oed wedi bod yn gwadu y syniad o atgyfodiad, ond nhw'n wfftio'r peth. Be ni yn mynd i atgyfodi, mae'n corff ni sydd yn bechadurus ac yn mynd i gael ei gladdu un dydd, mae hwnna'n mynd i ddod nôl yn fyw beth? Ni ddim yn credu hynny, ydyn ni? A mae'n od, a gweud y gwir, fel mae Paul di dangos yn barod, bod maen nhw'n gwadu'r atgyfodiad yna bod nhw o'r cychwyn wedi credu yn atgyfodiad Iesu Grist. Ond be mae Paul yn mynd i drial dangos iddyn nhw ac i ni y bore yma yw hyn. Mae'r atgyfodiad, dyw e ddim jyst yn ffaith. Y gwir yw mae'r atgyfodiad yn anochel. Mae'n inevitable. Wrth i ni edrych ar hanes o'r dechrau i'r diwedd, mae yna gynllun ar waith. Mae Duw wedi gosod llwybr, wedi gosod trefn, mae wedi gosod patrwm sydd yn golygu, dim ond un ffordd mae'r stori'n gallu gorffen, sef gyda atgyfodiad pobl Dduw. Bore yma, fi eisiau ni weld fod yr atgyfodiad yn hollol sicr am 2 reswm. Mae'n sicr oherwydd dyna oedd ei angen arno ni. Mae'n sicr oherwydd yr hyn mae Crist wedi ei wneud. Ac mae'n sicr oherwydd bod Duw yn mynd i gael y fuddugoliaeth terfynol. So mewn ffordd, ni'n edrych reit nôl i'r dechrau, ni'n edrych nôl at beth mae Crist wedi gwneud ac yn edrych ymlaen i'r dyfodol. Yn gyntaf te. Mae'r atgyfodiad yn sicr oherwydd dyma oedd ei angen arno ni. Mae Paul yn sôn sawl gwaith yn yr adran yma am adda. Mae'n atgoffa y Corinthiaid o rhywbeth bydden nhw wedi bod yn gyfarwydd iawn gyda fe, sef hanes y creu
a'r cwymp. Felly, enghraifft, dechrau adnod 21, gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth. Pwy oedd y dyn yna? Wel, adnod 22, oherwydd fel mae pawb yn marw yn afa. Paul yn mynd â ni reit nôl fyna i ddechrau hanes, dechrau'r Beibl a dechrau llyfr Genesis. Yn y dechreuad, oedd Duw wedi creu Afa ac Efa. Oedd e wedi creu pobl. Pobl go iawn, pobl fel chi a fi. Pobl oedd yn gorff ac enaid. A chi'n cofio beth oedd Duw wedi dweud wrth edrych ar y greadigaeth yna, wrth edrych ar y bobl yna. Dyma fe'n dweud amdanyn nhw yr cyrff yma, corff ac enaid, mae'n dda iawn. Ond yna, wrth gwrs, mae Afa ac Efa yn pechu. Afa oedd cynrychiolydd, y representative, y ddynoliaeth, a felly trwy ei bechod mae'r wolaeth yn dod i fewn i'r byd. Oedd Duw wedi rybuddio Afa, os wyt ti yn anifaethau i fi, y diwrnod yna byddi di farw. A felly wrth i Afa bechu, mae marwolaeth yn dod i fewn i'r byd. A beth oedd i ar hynny, chi'n gweld, mae marwolaeth yn anochel. Ni methu dianc ragddo fe. Fi'n cofio un tro, rai blynyddoedd yn ôl nawr, o'n i'n aros dros nos draw yn Grangetown. Nos Sadwrn oedd e, ac ar y bore Sul, o'n i fod yn pregethu draw yng Nghasnewydd. A nes i godi'n gynnar, cael mewn i'r car, a dechrau ar fy nhaith, ond oedd yna broblem. Y broblem oedd bod yna ras yn digwydd y bore yna. Sa'n cofio os mae hanner marathon neu beth oedd e, ond ras o gwmpas bai Caerdydd a'r ardal o gwmpas y bai gan gynnwys Grangetown, ac os ych chi'n edrych ar y map, lle o'n i reit yn y canol. A'r hewlydd i gyd i cael. A fi'n cofio just y teimlad yna o panic a rwystredigaeth ag ofn. O'n i'n gyrru un ffordd ar gau. O'n i'n gwneud U-turn cloi, lawr trywydd arall, ffordd ar gau. Dim os lle o'n i'n mynd, dim os pa lwybr o'n i'n trio, o'n i'n methu cael mas o'r cylch yma. O'n i'n trapped, o'n i'n stuck. Ac yn y diwedd, o'n i jyst yn gorfod ffonio yr eglwys draw yng Nghasnewydd ac ymddeheirio. Fi methu cyrraedd. Ni methu dianc rhag marwolaeth. Oherwydd yr hyn nath Afa, ac oherwydd y ffordd i ni wedi byw, sy'n ots pwy ydyn ni, ni methu dianc. Mae'n inevitable. Sy'n ots pa mor ffit a iach ydych chi? Sy'n ots pa mor gyfoethog ydych chi? Sy'n ots pa mor alluog ydych chi? Sy'n ots unrhyw beth amdano chi. Chi methu curo marwolaeth. Chi methu osgoi marwolaeth. Chi methu datrys marwolaeth. Chi methu prynu'ch ffordd allan o farwolaeth. Ond chi'n gweld felly, meddyliwch am hyn nawr. Os mae Duw wedi creu pobl i gael perthynas gyda fe, a mae wedi creu ni yn gorff ac enaid, yn bobl corfforol i gael perthynas gyda fe, a nawr os yw marwolaeth wedi dod i fewn ac yn sbwylo yr hyn mae Duw wedi greu, beth sydd angen arno ni? Sut i ni'n mynd i gael ein hachub o hyn? Wel, mewn ffordd, mae angen atgyfodiad, ond dyna'r unig datrysiad. Os yw cynllun cychwynnol Duw i fod â phobl mewn perthynas gyda fe yn gallu dod yn wir, yr unig ffordd mae hynny'n mynd i ddigwydd yw os ydyn ni yn atgyfodi. Mae'r Duw yma, y Duw sydd yn gariad, y Duw sydd yn drygarog, y Duw sydd yn rasglon, mewn ffordd, mae'n sicr fod e'n mynd i drefnu ffordd i'n hadfer ni. A'r unig ffordd gallai wneud hynny yw os yw'n cyrff ni sydd yn bechadurus ac un dydd yn mynd i farw, yna'n mynd i gyfodi
eto. Na'r pwynt cyntaf, mae'r atgyfodiad yn sicr, achos dyma sydd angen arno ni. Dim ffordd arall i ni fod yn mewn perthynas gyda Duw. Ac ai ofyn i chi bore yma, ydych chi wedi gwynebu hynny? Ydych chi'n ymwybodol o hynny? Ydych chi wedi gweld bod chi'n methu dianc rhag pechod? Chi'n methu dianc rhag marwolaeth? Yr unig obaith sydd gyda chi yw derbyn dechrau newydd sbon. Bywyd newydd sbon. Na, mae hyn yn dod â ni felly at yr ail bwynt. Hynny yw, beth sydd wedi newid te, neu sut mae'r atgyfodiad yma'n gallu dod i ni. Yr ail bwynt yw hyn. Mae'r atgyfodiad yn sicr oherwydd yr hyn mae Crist wedi gwneud. Mae'r atgyfodiad yn sicr oherwydd yr hyn mae Crist wedi gwneud. Yn adnod 20 mae Paul yn cyflwyno darlun i ni. Y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yn Crist, ond pob un yn ei brio drefn Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rai sy'n eiddo Crist. Fydden ni'n glywed ychydig am hyn yn dod yn y stori plant, yr blaenffrwyth, y first fruits. Mae'n ddarlun sy'n ymddangos yn gyson yn yr Hen Testament. Oedd pobl Israel bob blwyddyn pan o'n nhw'n yn casglu y ffrwyth y tir, ond nhw fod i gymryd y blaenffrwyth, yr peth cyntaf i dyfu, ac o'n nhw fod i fynd â fe i'r deml. Yn cyflwyno fe i Dduw. Oedd y blaenffrwyth mewn ffordd yn special. Oedd e'n cael ei gysegru i Dduw, ond oedd e'n special hefyd yn doedd pam, oedd fel glywon ni, achos oedd e'n dangos bod yna fwy i ddod. Dyma oedd y cyntaf, ond oedd y cyntaf yn rhyw fath o addewid neu'n ernes o'r hyn oedd i ddod, y cynheuaf llawn. Falle syniad ni'n fwy cyfarwydd gyda sy'n falle'n debyg yw pan ni'n coginio bwyd, os chi'n coginio cacen. A chi wedi paratoi yr gymysgedd, y baton neu beth bynnag, ac chi'n rhoi yr gacen yn y ffwrn i coginio, a beth chi'n neud y wedyn efo'r bowlen neu'r llwy? Fa chi'n llyfio, yndych chi? Chi'n cael rhyw ragflas o'r gacen sydd i ddod. Neu falle bod hwn yn well hyd yn oed, ar ôl i chi coginio'r cupcakes, maen nhw'n dod allan ac maen nhw'n cael eu paratoi ar gyfer parti nes ymlaen, felly chi ddim yn cael bit yn nhw, ond chi yn cael un. Chi'n cael un bach. A'r un cyntaf yna yn paratoi chi ar gyfer yr holl rai sydd i ddilyn. A mewn ffordd dyna mae Paul yn dweud fan hyn. Yn dyfe, mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd gwneud pawb yn fyw yn Crist. Pob un yn ei brio drefn Crist y blaenffrwyth, ac yna, ar ei ddyfodiad ef y rai sy'n eiddo Crist. A bydd yn mynd mlaen eto i sôn am hyn. Na i ddim darllen nhw nawr, ond adnodau 45 i 49. Ond pwynt Paul yw hyn, mae'r ffaith fod Crist wedi atgyfodi yn golygu fod atgyfodiad y Cristion yn hollol sicr. Does na ddim byd arall yn gallu digwydd mewn ffordd. Os yw wedi codi, ac os yw'n ffydd ni ynddo fe, i ni yn mynd i godi hefyd. Dychmygwch am funud balŵn awyr poeth, right? Nid balŵn bach, hynny yw hot air balŵn enfawr. Ac mae yna raff wedi clymu o'r balŵn yna lawr a rownd eich canol chi. Okay? Ac yna mae'r balŵn yn dechrau codi i'r awr. Maen nhw'n enfawr yn dyn nhw, maen nhw'n bwerus a mae'n codi, ac wrth iddo fe godi, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r raff yn cael ei dynnu lan, a beth sy'n mynd i ddigwydd yn y pen draw?
Chi ddim yn gwybod pryd, ond ar ryw bwynt, pan mae'r raff yna wedi tynnu i'r pen, beth sy'n mynd i ddigwydd i chi? Chi'n mynd i godi. Mater o amser yw e. Mae'r balwn wedi mynd i lan, a felly chi yn mynd i godi hefyd. Mae Paul yn dweud fod Crist y blaenffrwyth wedi cyfodi. A gan fod hynny yn wir, gan fod e yn fyw heddiw, gallwn ni fod yn sicr ein bod ni'n mynd i atgyfodi un dydd hefyd. Yn wir, mae e mor sicr, mae bron fel petai e wedi digwydd yn barod. Mae Paul yn dweud mewn man arall ein bod ni wedi ein cyfodi gyda Christ, a'n bod ni wedi ein gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Okay? Trwy ffydd, ni'n un gyda Christ. Trwy ffydd, mae fe wedi cymryd ein pechod a'n cosb ni ar y groes. Mae wedi delio gyda'r cwbl, ac yna mae wedi atgyfodi a wedi dychwelyd i'r nefoedd, a felly trwy ffydd i ni nawr wedi codi gyda fe i fywyd newydd. Fel Cristnogion, os chi yn Gristion y bore yma, dylsech chi fod yn byw fel rhywun sydd yn disgwyl atgyfodiad. Be mae'n golygu? Achos oedd y Corinthiaid wedi cael hyn yn anghywir yn do. Ond nhw wedi mynd i'r syniad anghywir yma o mewn ffordd, mae'r atgyfodiad wedi digwydd yn barod. Ni ddim yn disgwyl am atgyfodiad corfforol llythrenol yn y dyfodol. Mae'r atgyfodiad wedi dechrau nawr, a felly ni'n gallu just byw sydd bynnag i ni moyn, a does dim gwahaniaeth. A mae Paul yn dweud, na. Na, hynny yw, do yn ysbrydol, trwy yn undod ni a Christ, mae'n atgyfodiad ni yn sicr, mae mor sicr fel petai o wedi digwydd yn barod, ond na, dwi ddim wedi digwydd eto. Be mae'n golygu i fyw wrth ddisgwyl yr atgyfodiad yw hyn, gwybod mae nid yr bywyd yma yw popeth. Gwybod mae nid y corff yma yw popeth. Gallu byw yn y byd yma gogoniant i ddiw heb fod pethau'r byd yn ein dalgafel yn ni. Byw gan wybod dim os beth i ni yn gwynebu, dim os beth sy'n digwydd i ni, mae yna rhywbeth gwell i ddod. Gobaith tragwyddo. Sicr. Mae'n anorfod, mae'n anochel. Does dim byd arall yn gallu disgwyl amdano ni. Dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist. Ond dyna mae'n un peth ola. Ond oes, mae Paul i trin i weld. Un sicrwydd arall mewn ffordd. Mae'r atgyfodiad yn sicr oherwydd fod Duw yn mynd i gael y fuddugoliaeth terfynol. Mae'r atgyfodiad yn sicr oherwydd fod Duw yn mynd... Mae Duw yn gorfod cael y fuddugoliaeth terfynol, yn dydy. Ni'n byw mewn byd lle mae gwrthwynebiad i ddiw. Opposition i ddiw. A ni wedi meddwl am hyn ar nos Sul yn do. Yr frwydr ysbrydol yma. Mae yna bwerau ysbrydol drygionus sydd yn brwydro yn erbyn Duw, a ni wedi clywed bore yma am y cwymp ac am bechod a bod y ddynoliaeth ni fel pobl yn gwrthwynebu Duw. Ni'n codi dwrn yn erbyn y creawdwr. Ni'n ymladd yn erbyn yr holl alluog. Nawr gai ofyn cwestiwn i chi, pwy sy'n mynd i ennill y frwydr yna? Wel, mae'n anochel, mae'n inevitable. Duw, yn dyfa. Dyw'r stori methu gorffen mewn unrhyw ffordd arall, ond gyda fe yn fuddigo. Mae'n y stori am hen frenin, y cnut neu canwt. Siwr o fod bod y stori yma ddim yn wir, ond mae'n stori sy'n cael ei ddweud amdano fe. Oedd e'n frenin pwerus tu hwnt. Ac fel byddwch chi'n disgwyl, oedd ei ddilynwyr wedyn, yr llys, chymod, o'n nhw'n
yn meddwl bod e'n ffantastig, neu o le yn dweud hynny wrth, ti'n wych, ti'n gallu gwneud unrhyw beth, ac yn nhw'n codi lan ar pedestol, chymo? Ond yr awgrym yw, oedd Cnwt yn ddyn reit ddiwiol, a felly un dydd, dyma fe mynd a'i ddilynwyr lawr i lan y môr, lawr at y trath, o flaen y dŵr, a gosod rhyw fath o gader neu gorsedd yna o flaen y môr, a dyma fe'n dweud wrth y môr a'r tonau a'r llanw, stop. Paid dod i fewn. Paid meiddio gwneud fi yn lib. Fi yw'r brenin Cnwt. Right? O be ddigwyddodd? Ond wrth gwrs, ar ôl chydig bach o amser, ath e'n lib. A dyma fe'n neidio nôl ac yn dweud wrth i ddilynwyr, drychwch. Dim ond dyn o'i fi. Sa'n gallu gwrthsefyll y tonau? A'r pwynt oedd e'n treol gwneud oedd, meddyliwch mor fawr, cymaint yn fwy yw'r un sydd wedi creu y môr a'r tonau, a'r byd, a'r planedau, a'r haul, a'r lloer, a phopeth arall. Nawr, pan ni'n ystyried hynny, pan ni'n meddwl am fawredd Duw, mewn ffordd, mae'r atgyfodiad yn gorfod digwydd yn dydy. Mae Duw wedi gweud bod e'n mynd i ddigwydd, a mae o wastad yn cadw ei air. Ni'n gweld yn adnod 24. Yna daw'r diwedd, pan bydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd mae'n rhaid iddo ei ddal i deyrnasu, nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileir yw angau. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan nhw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw, yr un sydd wedi darostwng pob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna bydd arostyngu'r y mab yn tair hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef, ac felly Duw fydd oll yn oll. Ac yna wrth gwrs y geiriau yna, na i ddim darllen nhw eto, ond adnodau 51 ymlaen i 57 sydd yn gorffen llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau ble mae dy buddugoliaeth, o angau ble mae dy golyn. Y pwynt fan hyn yw, mae angen i bob gwrthwynebiad gael ei ddarostwng yn does. Mae'n rhaid i hynny ddigwydd. Os yw Duw pwy mae'n dweud yw mae angen iddo fe cael y fuddugoliaeth terfynol. A sut mae hynny'n mynd i ddigwydd? Wel, trwy'r atgyfodiad. Ar ddydd y farn, fe fydd pob gelyn yn cael ei drechu. Bydd Duw yn cael ei weld fel y barnwr cyfiawn. Ond bydd e hefyd yn cael ei weld yn ei ogoniant, yn ei gariad. Bydd pawb sydd wedi ymddiried ynddo fe a wedi edifarhau a chredu yng Nghrist yn atgyfodi. A bydd e'n amlwg, bydd pob un glin yn plygu, pob un tafod yn cyffesu, bydd y diafol ag pechod ac uffern, ac hi hyd yn oed marwolaeth ei hun yn cael ei llyncu lan mewn buddugoliaeth. Ac yna Duw fydd oll yn oll. Mae rai pobl yn poeni am yr adnod yna, adnod 28, yn sôn am ddarostwng y mab, ond sôn am ddarostwng ymarferol sydd fan hyn, nid o ran ei natur, hynny yw pan mae Crist, y Duw ddyn, yr mab na ddod yn gnawd, pan mae e wedi cyflawni ei waith, a pan mae pob gelyn yn amlwg wedi ei drechu, yna mae'n cyflwyno'r orsedd i'r tad, ac yna mae Duw, y tri yn un, yn oll, yn oll. Mae'n anochel. Mae'n inevitable. Yn ei mewn ffordd, dyw hanes ddim yn gallu gorffen mewn unrhyw ffordd arall na hyn, ydy e? Mae'n rai ffilmiau yn does. A chi'n gwybod cyn gweld y ffilm sut maen nhw'n mynd i orffen. Right? Falle'r enghraifft gorau o hyn yw Titanic. Okay? Gobeithio bod neb di mynd mewn i weld y ffilm Titanic yn wyndro ydy'r cwch yn mynd i gyrraedd pen y daith. Mae hanes yn mynd i un
cyfeiriad. Mae yna drefn, mae yna gynllun ar waith o'r dechrau i'r diwedd. A'r ffordd mae'r stori yma'n gorfod gorffen yw gyda buddugoliaeth terfynol Duw dros bob gelyn. A bywyd tragwyddol, corfforol i bob un sy'n credu ynddo fe. Mae'n sicr, mae'n inevitable. Be ddylsyn ymateb ni fod bore yma? Wel, ni wedi meddwl am rai ymatebion, ni wedi meddwl fod eisiau ni fod yn ymwybodol o farwolaeth. Mae eisiau ni fyw fel pobl sydd yn mynd i atgyfodi. Beth ddylsyn ymateb ni fod nawr? Wel, rhyfeddu, ynddo fe? Addoli. Plygu glin heddi. Edifarau heddi. Troi at Dduw heddi. Chi'n gwybod beth sy'n dod, does na ddim osgoiau, does na ddim byd arall yn gallu digwydd, felly gadewch i ni gredu heddi. Gogoniant iddo fe. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen ar geiriau cynta'r emyn yn crynhoi'r peth yn wych. 663. Am fod fy Iesu'n fyw, byw hefyd fydd ei saint. Na fe, mae'n sicr. Am fod fy Iesu yn fyw, byw hefyd fydd ei saint. Gorfod dioddau poen a bryw mawr yw ei braint. Bydd melys lanio draw, no bod o don i don. Ni ddim wedi meddwl am y geiriau yna wrth i fi sôn am y Titanic, ond ni'n mynd i lanio'n saff o'r ochr draw. A mi ro ffarwel maes o law i'r ddeiar hon. Ac yna, gwyn fy myd tu draw i'r byd a'r bydd, caf yno fyw dan folio hyd mewn hawddfyd hedd. Yng nghwmni'r nefol oen heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddirfawr boen byth gyda hwy. Na ni sefyll i ganu.
arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.